Þegar ekki snjóar, er þar hörkufrost. Og séð ekki hörkufrost, snjóar þar. Svo þið getið rétt ímyndað ykkur hvað er kalt hana. Vegna þess hve kalt er í Kuldalandi, er öllum sem búa þar líka kalt. Þið getið þekkt á sem eru frá Kuldalandi á því að þeir eru allir rauðnefjaðir. Og fólkið sem býr í Kuldalandi er ekki það eina sem er rauðnefjað. Í Kuldalandi má sjá rauðnefjaða hunda eltast við rauðnefjaða ketti sem eltast við rauðnefjaðar mís. Og í Kuldalandi má jafnvel sjá rauðnefjaða fíla. Algengasta hljóðið er hávaði sem lætur svona. Etjú. Það er mjög algengt að heyra hnerrað í Kuldalandi og það er engin furða, er það? Þetta er sagum herra hnerra sem bjó í litlum snæviþöktum kofa í Nöturborg, höfuðborg Kuldalands. Herra hnerri vaknaði á hverju morgni, hnerraði, fór fram úr, hnerraði, klætti sig, hnerraði, fór niður, hnerraði, borðaði morgunmat, hnerraði og fór í vinnuna sí hnerrandi. Mér er illa við þess að sífældu hnerra, hugsaði með sjálfum sér á hverjum degi. Þar til hann ákvaða dag nokkurn að fara frá Kuldalandi og reyna að leita lækninga við hnerranum. Hann gekk og hnerraði og hnerraði og gekk eins og leið lá yfir Kuldaland og svo hnerraði hann og gekk og gekk og hnerraði dögum saman. Þar til Kuldaland var langt að baki. Þegar hann fjarlægðist Kuldaland, tók hann eftir því að það var æ minni snjó að sjá. Og loks hafði hann gengið svo langt að það var næstum engin snjó. Og á göngu sinni tók hann eftir svo löðru. Hann gekk ekki og hnerraði. Hann gekk bara og gekk. Í fyrsta skipti á ævinni hnerraði hann ekki. Alls ekki. Ekki bön. Ekki einu sinni agnar pínu atjú. Hvers vegna ætli ég að hnerra ekki lengur, hugsaði hann með sjálfum sér. En hann hlýtur að hafa hugsað þetta upphátt því að rödd bakvið hann svaraði. Þú hnerrar ekki lengur af því þú ert ekki með kvef. Herra hnerri hrökkvið, snarsnýrist og þannig að bakvið hann stóð gamall vitur galdrakall. Hvað er kvef? Sagði herra hnerri. Kvef er það sem menn fá þegar þeim verður of kalt. Sagði gamli vitri galdrakallinn viturlega. Já, já, sagði herra Hnerri. En ég er frá landi sem heitir Kuldaland og það er öllum alltaf of kalt. Vitleysa, sagði galdrakallinn. Það getur ekki verið of kalt vegna sólarinnar. Og hann benti á sólina sem skein brosandi á himni. En það er engin sól hjá okkur í Kuldalandi, sagði herra Hnerri. Engin sól, sagði galdrakallinn. Hvað það er frámunalega, sérkennilega, sérkennilegt? Við verðum að gera eitthvað við því, er það ekki? Jú, samþykkti herra Hnerri, sem vissi ekki alveg hvað galdrakallinn var að tala. Hvar er þessi staður sem kallast Kuldaland? Er hann langt í burtu? Spurði galdrakallinn. Já, í óra fjarlægð, svaraði herra Hnerri. Í hvaða átt? Í hvaða átt? Spurði galdrakallinn. Herra Hnerri benti. Það ætti ekki að vera löng ferð, sagði galdrakallinn. Sveiflaði sprota sínum og muldraði töfraþulu sem væri ekki töfraþula ef þið kynnuð hana. Hvernig svo sem þessi töfraþula var, þá kom hún að gegni. Áðurinn hægt væri að segja Hnerri. Höður galdrakallinn og herra Hnerri þeist til Nöturborgar sem er eins og þið munið höfuðborg Kuldalands. Þar snjóaði eins og vant var. Þetta er sveimir þá kaldur og drungalegur staður, sagði galdrakallinn. Svaraði herra Hnerri sem var farin að hnerra aftur. Kuldaland þarfnast vissulega sólskins, sagði galdrakall. Og til þess þarf alveg sérstaka galdra. Alveg sérstaka. Góði, viltu flýta þér, sagði herra Hnerri sem var óðum að breytast í snjókall. Nú, nú, sagði galdrakallinn og virti hann ekki viðlits. Nú ætla ég að fara með töfraþulu og ég vil að þú hnerrir þið þrísvar, strax á eftir. Gamli vitri galdrakallinn húf síðan töfrasprotan á loft og muldraði töfraþulu
sem væri heldur ekki töfraþula ef þið kynnuð hana. Hnerraði herra hnerri. Og þá var allt í einu eins og fyrir töfra, sem það einmitt var, að sólin kom fram undan stóru svörtu skýjunum og það hætti að snjóa. Svona nú, sagði galdrakallinn. Þetta ætti að binda enda á hnerrana. Og síðan, þegar hann hafði muldrað einhverja töfraþulu, hvarf hann, án þess einu svona kveðja. Herra Hnerri stóð þarna bara í sólskininu og horfði á snjóin brána. Og eftir þetta skein sólin á hverjum degi og núna Kuldaland ekkert líkt því sem áður var. Þar gefst ekki lengur að sjá rauðnefjaða hunda eltast við rauðnefjaða ketti sem eltast við rauðnefjaðar mís. Og nú orðið alveg sára sjaldgæft að heyra það hnerra. Jafnvel herra hnerri hnerrar ekki lengur. Og það ekki það eina sem hefur breyst hjá herra hnerra, eins og hann uppgötvaði sjálfur þegar hann leit í spegil. Getið þið séð hvað hefur breyst hjá herra hnerra?